la tête de Mademoiselle Douce, près de la tête de Mademoiselle Kennedy, par-dessus le brise-bise de leur Montbar, entendirent les sabots vice-royaux passer près, sonnant en scier. « Regarde ce type avec son tuyau de poêle. »« Qui ? Où ?» demanda Or, plus excité encore. Elle se précipita, bronze, au tout bout de la salle, aplatissant son visage contre la vitre dans un halo de souffle haletant. Ses lèvres humides minaudaient. Il se tut à regarder derrière. Elle rit. Bon sens que les hommes peuvent être bêtes, c'est effrayant. Blue passant près devant les pipes moulantes, portant dans son cœur les douceurs du péché. Le chasseur vers elle, elle dans le bar, elle fille de bar, arrivait. Pour elle, qui l'ignorait, il cogna contre le comptoir le plateau où les porcelaines causaient. Fronçant le front, Mademoiselle Douce dit « Des plus exaspérants, ce petit morveux. S'il ne se réforme pas tout seul, je lui allongerai les oreilles d'un bon maître. »« Ne fais pas attention, » répondit Mademoiselle Kennedy. Elle versa dans une tasse à thé le thé, puis elles se tapirent sous leur récif de comptoir en attendant sur leurs trépieds, caisses renversées en attendant que leur thé infuse. Elles tapotaient leurs blouses, toutes deux de satin noir, 2 shillings 9 le mètre en attendant que le thé infuse, et 2 shillings 7. Un hurlement de rire à en crever le tympan jaillit de la gorge de Mademoiselle Kennedy. En gloussant à gorge déployée, les jeunes voix bronze dorées se fondirent. Elles rejetaient leurs jeunes têtes en arrière, bronze gloussant d'or, pour laisser libre cours à leur rire. Se lançaient ton autre des signes de connivence l'une à l'autre, des notes suraiguës. « Ah, ces yeux huileux, tu imagines être la femme d'un homme comme ça ?» miaulait Mademoiselle Kennedy, « avec ses 3 poils de barbe. » Douce laissa échapper un magnifique hurlement, le vrai hurlement d'une vraie femme, ravissement, joie, indignation. « La femme de ce nez huileux !» hurla-t-elle. Et elle riait de plus belle. Épuisées, hors d'haleine, leur tête chancelante, elles laissèrent retomber, torsades en pyramide sur coiffure laquée, sur le rebord du comptoir. Toutes rouges, oh, palpitantes, suantes, oh, et toutes soufflantes. La femme de Bloom, mère d'huile, mère Bloom. « Oh, par pitié, dit soupira Mademoiselle Douce derrière sa rose à sa poitrine qui tressautait à mesure. Je n'aurais pas dû rire comme ça, je suis toute mouillée. »« Oh, Mademoiselle Douce, protesta Mademoiselle Kennedy, petite dégoûtante. » Les Bloom dans tout ça. Le sage Bloom regardait sur la porte une réclame. Une sirène s'y balançait en fumant au milieu des jolies petites vagues. Fumait la petite sirène, une bouffée de rêve.